Hoy veremos las fusiones híbridas de un caracol con otros animales. Primero, un caracol y una serpiente. Segundo, un caracol y una cebra. Tercero, un caracol y un gorila. Y finalmente, un caracol y un cocodrilo. Deja tu comentario para saber cuál te gustó más. Y no olvides suscribirte al canal y activar la campanita para ver más fusiones híbridas.